អំពីបញ្ហាប្រជាជាតិហ្វូណននៅកម្ពុជាដែលចំណាយទឹកប្រាក់រហូតដល់ 1.7 ពាន់លានដែលជាប្រាក់កម្ចីមកពីប្រទេសចិនដោយសារតែបងប្អូនមួយចំនួនបានចេញសារនៃការគ្រប់គ្រងជីកប្រជាជាតិហ្វូណននេះចាស់ដោយបងប្អូនដឹងតែពីផលចំណេញដោយមិនបានយល់ដឹងអំពីនៃផលប៉ះពាល់ចាស់ពីព្រោះអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំសូមជម្រាបប្រាប់ទៅថាគេគឺធ្វើប្រជាជាតិហ្វូណននេះគឺជាគម្រោង BOT មិនមែនតែខ្ចីលុយចិនទេខុសគ្នាដាច់ណាស់អូមួយមិញណាអញ្ចឹង BOTនៅក្នុង business គឺបានន័យថា bill operate transfer ពាក្យពេញណាអ៊ំពុំមិញចា BOT bill operate transfer bill operate transfer is a contractual relationship in which an organization hire a service provider to set up អញ្ចឹងអានេះបើយើងនិយាយជាភាសាខ្មែរមកវិញបានន័យថាដូចគម្រោងប្រជាជនហ្នឹងអញ្ចឹងអ៊ំពុំមិញអញ្ចឹង organization បានន័យថាខ្មែរយើងរដ្ឋបាលខ្មែរយើងគឺបានទៅ hire ចា service provider ដើម្បី set up នៅគម្រោងប្រជាជនហ្វូណនមួយហ្នឹងអញ្ចឹងអានេះគឺយើងទៅបានន័យថាទៅ hire គេយើងអត់បានទៅខ្ចីលុយគេទេចាចាជំរាបសួរដល់អ៊ំពុកមីងទាំងអស់គ្នារួមទាំងប្រិមិត្តអង្គប្រុកប្រាចាញៀងខ្ញុំខាន់សីមាដែលជាកូនស្រីរបស់ស្ថាបនិកអង្គប្រុកប្រាគឺលោកខាន់សវណ្ណចាហើយថ្ងៃនេះផងដែរគឺញៀងខ្ញុំបានឃើញវីដេអូបងស្រីម្នាក់ចាដែលគាត់បានលើកឡើងថាការគ្រប់គ្រងរបស់ប្រជាជនរបស់យើងចាទៅលើការជីកប្រជាជនហ្វូណននោះគឺមានច្រើនក៏ប៉ុន្តែប្រជាជនទាំងអស់នោះដែលពួកគាត់បានគ្រប់គ្រងនៅគម្រោងប្រជាជនហ្វូណននេះអត់ដឹងទេថាគុណវិបត្តិនៃគម្រោងនោះគឺយ៉ាងម៉េចចាបងស្រីនឹងគឺគាត់បាននិយាយអញ្ចឹងហើយគុណវិបត្តិហ្នឹងគឺគុណវិបត្តិអីគេរឿងដែលអាក្រក់ហ្នឹងអីគេចាគឺរឿងអាក្រក់ហ្នឹងគឺគាត់បានលើកឡើងថាអូយនិយាយតែឃើញចេះតែចង់អស់សណោចអ៊ំពូមីងចាហេតុអីមិនចង់អស់សណោចចាំមកផ្លែតតិចទៀតនឹងដឹងហើយចាអញ្ចឹងគឺបងស្រីគាត់បានលើកឡើងថាគម្រោងប្រជាជនហ្វូណននេះគឺខ្មែរយើងបានទៅខ្ចីលុយចិនដើម្បីយកមកធ្វើគម្រោងនេះអាអូខេព្រោះកន្លែងហ្នឹងណាអ៊ំពូមីងខ្ញុំសូមជំរាបទៅអ៊ំពូមីងថាបើអ៊ំពូមីងខ្លះគាត់ដែលមិនទាន់បានដឹងហើយបងស្រីនោះគឺជាពិសេសដែលគាត់មិនបានដឹងថាគម្រោងនេះគឺជាគម្រោងBOT អញ្ចឹងគម្រោង BOT ហ្នឹងឯគេអ៊ំពូមីងហើយបងស្រីចាស្ដាប់បាក់តិចស្ដាប់ណាមុននឹងចេញវីដេអូអីដឹងឲ្យច្បាស់សិនចាំនិយាយកុំឲ្យគេឌីលចាមិនដឹងថាបងស្រីគាត់មិនដឹងឬក៏មិនខ្ញុំមិនថាអីទេតែឥឡូវនេះគឺខ្ញុំមកជម្រាបប្រាប់បងស្រីនិងជម្រាបប្រាប់ទៅអ៊ំពូមីងទាំងអស់ដែលថាមិនដឹងណាចាអញ្ចឹង BOTនៅក្នុង business គឺបានន័យថា bill operate transfer ពាក្យពេញណាអ៊ំពូមីងចា BOT bill operate transfer bill operate transfer is a contractual relationship in which an organization hire a service provider to set up អញ្ចឹងអានេះបើយើងនិយាយជាភាសាខ្មែរមកវិញបានន័យថាដូចគម្រោងប្រជាជនហ្វូណនអញ្ចឹងអ៊ំពូមីងអញ្ចឹង organization បានន័យថាខ្មែរយើងរដ្ឋបាលខ្មែរយើងគឺបានទៅ hire ចា service provider ដើម្បី set up នៅគម្រោងប្រជាជនហ្វូណនមួយហ្នឹងអញ្ចឹងអានេះគឺយើងទៅបានន័យថាទៅ hire គេយើងអត់បានទៅខ្ចីលុយគេទេចាអញ្ចឹងក្នុងន័យ bill operate transfer ហ្នឹង BOT ហ្នឹងគេបានបន្តទៀតថាOptimize and run an IT or business process service delivery operation with the contractually stipulated intent of transferring the operation to organization as a captive center. អញ្ចឹងបានន័យថានៅពេលដែលគេធ្វើអា construction នឹងហើយគម្រោងនឹងហើយគេនឹងមានការចុះកុងត្រាឬក៏កិច្ចសន្យាអីជាមួយនឹង organization ជាមួយនឹង service provider ហ្នឹងអ្នករៀបចំឧទាហរណ៍រដ្ឋថៃបាល់របស់ខ្មែរយើងទៅ hire service provider នៅចិនអញ្ចឹងពួកគាត់នឹងនៅពេលដែល finish អាគម្រោងនឹងហើយគេនឹងមានការដែលធ្វើទៅកិច្ចសន្យាដើម្បីបកគលអាគម្រោងនឹងឲ្យយើងវិញអញ្ចឹងអានេះយើងកាត់ទេអ៊ំពូមីងអញ្ចឹងអ៊ំពូមីងយល់អត់នៅពេលដែលយើងអាចប្រើពាក្យបានថាជួលគេមកឲ្យធ្វើហើយ
chẳng kia nâng miên ở ca cho cách sân nhà prong priêng nó bên na để ai bà cô cùng rốn nút ao ấy máu organization vinh đôi ta họ ra đôi client vinh chẳng á nè chẳng thoáng cái lấy nắng bọn ông mình quan trọng đăng một tháng còn ai thì sơi một tháng BOT nữa cái kiểu chẳng BOT nó cứ chia cùng rốn bát nè dương chia client bỏ chấn dương tới chua chấn tới hai giờ chấn là bây ai mà thôi cùng rốn là ai dương hãy nó bây đã thôi cùng rốn nâng hái hàng chấn kê nâng mi ở kê nâng ad nâng bọc cố cùng rốn nâng ai dương vĩnh mẹn ai nhé kê nâng bọc cố cùng rốn nâng ai dương vĩnh nơi bê đài tam khách sân nhà anh bọc kêm xem chẳng tử chắc là ní ở khoản đã chi cùng rốn BOT đây để hay đại si chủng đơn chương đăng tiết cứ ở nắng tụi anh đẹp trai cái tay kê bọ sẽ tự nhung ở sợi đăng ba tề tay ở vậy để chủng đăng bắn nắng cứ nhung xôm chủng điệp tự bong sợi cha xôm chủng điệp tự bong sợi chi bị sai mỏng bong sợi ở đăng tề tay bong sợi ở thưa chỉ đăng bong sợi mình đăng hạ bong sợi quạt phơi là ngốn rứa cò quạt tam mê quạt bé rứa cò giằng nát nhung mình đăng quạt đặt đằng rường té còn bà tá quạt tránh mát cứ thợ được quạt nước đằng rường chẳng là ông bố mình chẳng là lỡ nhóm xôn chụp hiệp hẹp tơ tha kê kì ở thôi bệ trị phụ nó cứ chia cùng một đồng bì ổng thì mình mến được xây lôi chân này khó khi đặt nào ông bố mình nhá ok chẳng thường cả lại nắng bong sấy môn nắng chanh ấy bong sấy cô ta sắc xa vô lại cho bác sánh chằm chanh video chanh chìa public chẳng chanh chìa từ lùm từ lì chẳng cái nào bong sấy chẳng công cắt ta ta mê bong sấy té cả toàn đừng ấy té đầm thấy chân mà vậy tập pi chẳng cứ vì mặc kế nè chả mà đang thằng bong sấy quạt thôi là ngốn rồi còn là ngủ chả chia sai phòng quạt đặt đằng ok quạt đặt đằng dương bạch bạch cảnh quạt tề còn bạch tai ca này vậy máu cứ thôi đi quạt nó đằng nặng chẳng chẳng là lời nhom phép ơi bón bàn đằng phong nè cha cha nick cứ chia cùng rốt BOT ok nè cha hai cùng cắt ta tam hồ mê bon pê ôm xong rằng xí quạt nó bạn cái cả ơ nói ngay còn sợ đằng này chẳng tới na dương cô á tam ta quạt tư ta bon sấy nè miên tu được sập miên tay được phone ấy nó sơ từ nó sơ môn nằng chỉnh đầm bay cùng ai kia chế đầm bay cùng ai kia điều đầm bay cùng ai kia thác bon sấy lẩn ngúng người có thơ là ngủ chà ok chẳng miên tập anh ngày hay ông cùng mình đã quạt ạc đăng chà quạt cực thà dương máy vô lùi ở tự xây lùi kế nằm bây giờ mà sang sang cùng rụng đi chẳng nổ mình mẹ này chà cư dương từ hai giờ kì chà nằm bây mà thôi cùng rụng đi áo dương hai kênh nằm bà cô cùng rụng nâng ở dương mình chà chẳng ông bố mình thoảng lại nắng ông bố mình a từ sắp nhận trai cái tên tiết tự ở nhóm mình bên trên đẹp trai cái tên chẳng ở nhóm để dây ấy để nhóm đằng tập anh đang cắt cắt tất nát hay bóng sấy chỉ xe phong đá nhà tập bóng chà ạch đắng môn đang để giấy chà cùng che tạm phòng phó khỏi là biết được mê bóng tệ chà chẳng ô côn chà miên tập anh đang nghe ở trong đẹp ly ông bố mình bye bye.